les voy a mostrar algo que me parece muy interesante que quería decirles. Es que podemos tener todo en la vida, podemos ser una persona exitosa, podemos tener dinero, podemos tener todas las comodidades, pero nunca sabemos cuándo puede llegar el momento en el que tenemos que partir, y la muerte lamentablemente no le avisa a nadie cuándo va a llegar, y pues hay que aprovechar al máximo todo lo que podemos. Un equipo de fútbol que venía de una racha muy buena, que había salido de muchas dificultades y que en Sudamérica estaba surgiendo como uno de los equipos más importantes.